25 de abril, 2:55 de la madrugada. Una vez más, el zumbido y los estruendos. A mí que me sigan contando películas del oeste. Los ruidos están sonando. ¿Eh? Sí. Venga, venga, corre. Lo de siempre, ¿eh? Se aleja y se acerca. Siempre igual. Mira, ahora vuelve otra vez. ¿Qué es eso? No sé. Pero bueno. Es el nuevo. Estoy en flipe. Cambio de marcha. Para cagarse, ¿eh? Qué cosa más rara. Mira. Ya va cogiendo carrerilla otra vez. Parece un avión. Parece, no sé. De todo un poco. ¿Ya cuánto va? 4 minutos. Ay. Pero bueno. Es brutal. ¿No oyes cómo se van abriendo persianas de todas partes? Claro. Escucha, ¿eh? Mira, mira ahora. Mira. Como si se estuviera acercando. Dios, es como si lo tuviéramos aquí. Dios, qué flipe. Ha durado un montón. Mira. No sé qué tanto se escucha por allí, por aquí, por ahí. Mira.